وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para ulama, tutuha-tutuha, para sesepuh-sesepuh yang berhadir pada kesempatan acara hari ini, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita barataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah, selalu dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang Allah berikan. Juga salawat beriring salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi akhir zaman, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Habibir Rahman, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Kemudian daripada itu, dalam kesempatan hari ini kita bertabarruk, menambah-nambah lagi keberkahan. Tadi sudah barokah, ada pembacaan ayat suci Al-Quran, ada pembacaan maulid. Kita tambah lagi keberkahan ini dengan kita membentangkan sebagian daripada riwayat hidup seorang wali dari wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita masih berada di dalam bulan Rabiul Akhir. Di bulan ini banyak diwafatkan wali-wali besar. Nah, yang hari ini akan kita sampaikan adalah manaqibnya Sahibul Maulid, Al-Imam Al-Wasil Al-Musil At-Taqi Sayyidil Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, wa nafa'ana bih wa bi'ulumih wa asrarih fid dunya wal ukhra. Wulida radhiyallahu anhu bi baldati Qasam yaumal jumu'ati li 24 madat min Syawal sanata 59 wa 200 wa alfin minal hijratin nabawiyah. Dilahirkan Al-Habib Ali, pengarang Maulid Habsyi ini, di negeri Qasam namanya, pada hari Jumat 24 daripada bulan Syawal tahun 1259 Hijriah. Min abawaini karimain, daripada dua orang tua yang sangat mulia. Huma waliduhu, yaitu abah sidin, al-imamud da'i ilallah, seorang imam lagi da'i ilallah, pengajak manusia untuk mendekat kepada Allah, Muhammad bin Husain Al-Habsyi, Muftil Haramain Asy-Syarifain. Abahnya Habib Ali ini jadi mufti di dua tanah haram pada zaman beliau. Safara ilaiha lid da'wati ilallah. Maapa sidin ni baalih ka Makkah badiam? Semata-mata lid da'wah ilallah, untuk mengajak manusia mendekat kepada Allah. Kadada artinya ka Makkah tu handak macam-macam, kadada. Kalau pang handak ka Makkah ni handak anu mamaraki napa-napa, kadada. Niatnya dunia sedikit pun kadada. Kalau niat handak mencari usaha, bedagang kah atau apa ke sana, kadada. Niat murni semata-mata untuk berdakwah. Siapa nang menyuruh berdakwah? Imtitsalan li amri syaikhihi. Karena beliau melaksanakan perintah gurunya, tulak ka Makkah ni, Al-Imamil Azim. Siapa gurunya beliau? Imam yang agung Abdullah bin Husain bin Tahir. Paguruan abahnya Habib Ali, Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, pengarang qasidah Ya Arhamar Rahimin. Kitab Sulamut Taufik tu karangan Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Nah, sidin ni nang menyuruh, Muhammad, ikam ka Makkah, berdakwah di Makkah. Akhirnya sidin diangkat menjadi mufti di Makkah itu. Wa ummuhu, adapun ibundanya Habib Ali, As-Sayyidah Asy-Syarifah As-Salihah Al-Afifah Ad-Da'iyah ilallah Hubabah Alawiyah binti Husain bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri min dzurriyyatil Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Jufri. Mama beliau namanya Hubabah Alawiyah bin Husain bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri, turunan daripada Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Jufri. Wa hinama balagha sahibul manaqib as-sanatal hadiyata asyarata min umrih, dan ketika umur beliau, umurnya Habib Ali mencapai 11 tahun, intaqalat bihi ummuhu ila mahalli ahlihi bisiwun, maka ibunda beliau berpindah ke negeri Siwun. Asalnya di Qasam, lalu baalih ke Siwun ketika umur Habib Ali 11 tahun. Bi amrin min walidih, atas perintah daripada abahnya Habib Ali jua. Abahnya Habib Ali menyuruh baalih. Lahir di Qasam, kemudian bapindah ke Siwun, tempat baparakan lawan kula-kula barataan di Siwun. Wa marrat bihi fi tariqiha, dan melewati di jalan tatkala bapindah itu, melewati daripada min syaikhi, ala syaikhi walidihi, atas paguruan abahnya Habib Ali. Habib Ali dan mamanya beliau waktu bapindah ke Siwun itu, di perjalanan batamuan dengan paguruan abah sidin, Imamil Akabir Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Jadi waktu baalih dari Qasam menuju Siwun, itu di tengah jalan batamuan dengan Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Fasurra bihi sururan kabira. Maka Habib Abdullah bin Husain bin Tahir arai, gembira, bahagia waktu melihat Habib Ali. Ini masih lagi halus nih. Umur 11 tahun. Wa hatta nadharahu alaih. Sampai beliau memfokuskan pandangannya kepada Habib Ali. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir memfokuskan pandangan mata beliau kepada Habib Ali. Pandangan orang wali lawan nang kada wali balain dia. Orang wali itu ada yang cukup dengan memandang manusia sudah bisa tobat. Seperti makomnya Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar Gresik. Itu bila sidin maitihi orang, orang ahli maksiat dipandang oleh matanya beliau, langsung tobat. Bahkan ada yang kada kaya itu, orang maksiat melihat muha sidin, langsung tobat. Orang kafir melihat muha sidin, langsung masuk Islam. Ada wali nang diberi Allah sir macam itu. Nah, ini beda pandangannya orang wali wan orang wala. Jauh belain. Orang wala ini kada ada pengaruhnya pian. Ya tapi apa namanya, kita ni nah melihat lawan orang fasik itu ada pengaruhnya jar. Melihat lawan orang fasik itu ada pengaruhnya. Nah, makanya kata Ustadz Taufik bin Abdul Qadir bin Husain Assegaf, kata beliau, bagus kamu pajang foto-foto orang soleh di rumahmu. Apa tujuannya memajang foto-foto orang soleh? Dengan tujuan tatkala kita melihat sidin, bisa jadi keberkahan beliau tu menjangkit lawan kita. Babalikannya sama kata beliau, pabila kita rancak melihat foto-foto muha-muha orang fasik, maka bisa jadi kafasikannya tu menjangkit lawan kita. Bisa jadi pengaruhnya itu nah. Nah, makanya hati-hati banar. Apalagi sawat maidolakan orang fasik, jauh lagi pian, makinnya lagi parah kaya itu nah. Sampai Nabi menyebutkan, "Innallaha yaghdab idza mudihal fasiq." Allah Ta'ala tu sangat marah. Allah Ta'ala sarik lawan orang nang mamuji orang fasik. Orang fasik tu dipuji, Allah Ta'ala murka pian. Apalagi mengidolakan bujur-bujur tu kan, mamuji biasa aja Allah Ta'ala sarik. Apalagi diulah idola. Siapa jar idola ikam? Artis si anu tu pang. Inya sumbahyang kada, tampil membuka aurat. Hati-hati pian. Hati-hati banar tu. Allah Ta'ala sarik dengan gawian macam itu. Makanya nang kita idolakan tu kan orang-orang soleh, orang-orang wali. Makanya kita ni rancaki talinga badadangar riwayat hidup orang soleh. Rancaki talinga badadangar manakib-manakib para wali. Ini supaya menggugah perasaan cinta kita lawan sidin. Nah, kaya itu tuh tujuannya. Rancaki mendangar manakib bubuhan sidin tuh nah. Jadi tatanam dalam hati rasa cinta. Jadi lawan bubuhan artis tuh biasa-biasa aja ta. Kada tapi nang handak nang behihimat dah. Imbah melihat di TV ala kadarnya sambil lalu ha. Itu ai. Nang diidolakan banget bubuhan wali. Nah, ini nah iya-iyanya nih, nang paling iya banar nang ini. Jadi badadangar riwayat hidup orang saleh. Nah, makanya bagus bagi orang-orang nang bapangatahuan agama, bagi orang-orang alim, bagi tuan-tuan guru, kita sampaikanlah manakib itu nang balain-lain. Sampaikan manakib itu balain-lain riwayat hidupnya. Tujuannya napa? Supaya umat Rasulullah ini banyak tahu teladan-teladan orang bahari. Sampaikan manakib wali itu balain-lain walinya, supaya orang tahu tuh. Jangan ngintu-ngintu ja. Bukan berarti kita membelakangi si wali nang itu tuh, kada. Cuma maksud kita tuh supaya umat Nabi lebih banyak tahu tentang kisah-kisah wali-wali. Itu nah, sampaiakan ja, wali-wali kan banyak kisahnya wali ini di dunia. Banyak banar kaya itu nah. Apalagi sudah apa ada kitabnya, banyak aja orang-orang pondok kan tahu aja tuh belajar kaya Jami' Karamatil Aulia misalnya. Apalagi kawa membaca Hilyatul Aulia, satuyuk walinya di dalam situ. Bahkan kada alang-alang lah jar ulama keberkahan Hilyatul Aulia, baisi kitabnya haja di rumah biar kada bisa baca. Baisi wara, dipajang dalam lemari, niat maambil berkat, insya Allah ada anak cucu kita kaina nang dipilih Tuhan jadi wali. Nukar bamudal wahini tangah 2 juta harganya ngintu. Ada larang kada, tangah 2 juta. Nya tu murah-murah. Tangah 2 juta aja. 12 jilid kalau nang citakan wahini tu tangah 2 jutaan lah, kurang lebih lah kaya itu. Baisi ja, tapi baisi tu niat baik-baik. Niat manuruti pandir ulama, jar ulama kaya kaitu, sudah. Kita maamalakan pandir ulama, niatnya seperti niat ulama, supaya kada tasalah niat. Ini kita orang awam ni rajin mandak niat bisa luput, bisa salah. Nah, supaya kada salah niat, umpat manebeng di niatnya ulama. Habib Ali pun memberikan contoh. Bagus, kata Habib Ali, kalian itu perbanyak punya niat, punya niat yang baik. Tapi kalau kalian tidak bisa berniat yang baik, berniatlah seperti niatku. Sehingga Habib Ali menyebutkan dalam kalamnya, "Nawaina mislama nawa Habibi Ali." Kami berniat sebagaimana niat kekasihku. Nawaitu kama mislama nawa Habibi Ali. Aku berniat sebagaimana seumpama nang diniatakan kekasihku Habib Ali. Itu aja jar sidin, ikam umpat manebeng lawan aku, niatnya aku dah maaturnya, ikam nebeng aja. Itu lebih selamat pian daripada kita maatur niat sorangan, bisa-bisa tasalah. Nah, makanya almarhum Abah Haji Guru Zuhdian Nur itu setiap kali beliau ingin memulai ta'lim, tawassulnya kada panjang-panjang. Tawassul beliau ala ma nawa syaikhuna, al-Fatihah. Sebagaimana nang diniatakan paguruan kami yang dikhitab di situ Guru Sakumpul. Sebagaimana nang diniatakan Guru Sakumpul, kaitu jua kami, Al-Fatihah. Jadi kada lapah nyusun niat. Niatnya sudah Guru Sakumpul niatakan, awak manggiring haja di balakang. Itu lebih selamat bagi kita-kita orang awam nang kada bisa maandak niat. Tapi kalau kita bisa maandak niat, ada ilmunya, lebih bagus. Kita niat banyak, lebih bagus. Nah, kaya itu. Kembali ke manakib. Jadi waktu batamuan dengan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, beliau memfokuskan pandangan beliau kepada Habib Ali. Wa basyarahu bi bisyaratin azimatin, dan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir memberikan bisyarah, kabar gembira yang sangat besar, yang sangat mulia kepada mamanya Habib Ali khususan. Sampai dipadahkan oleh beliau, "Zaharat alaihi samaratuha." Ni Ali ini kena pacangan babuah nih, buahnya pacang nampak. Kan bahasa majas aja gini. Ali ini kena buahnya kelihatan banget. Bilanya sudah ganal kena buahnya kelihatan banar. Wa adat barakatuha, keberkahannya pun pacang muncul, kelihatan kena. Luar biasa. Buah kabar gembiranya itu, nah, kena jar Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, buahnya kelihatan. Nang bisyarah ini nah, buahnya nih kelihatan. Barokahnya kena kelihatan di kemudian hari. Nah, tatkala batamuan dengan orang alim tadi, dengan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, wa akhadha sahibul manaqib anhu, dan Habib Ali pun menyempatkan akhdha tabarrukin, maambil berkah lawan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Kaya apa maambil berkahnya? Wa qara'a alaihi fi Mukhtasari Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadhal. Beliau maambil berkah dengan membaca Mukhtasar Syekh Abdullah bin Abdurrahman Bafadhal di hadapan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Ini cara maambil berkah orang bahari. Jadi orang bahari itu bila tatamu orang saleh, maambil berkahnya, duduk mendengarkan sidin membacakan petuah-petuah, atau kita nang membaca di hadapan sidin. Sidinnya tuh membaca di hadapan si guru, tuh maambil berkahnya orang bahari. Hanyar minta ijazah, minta musalsal, sanad, dan lain-lain. Itu orang bahari maambil berkah kaya itu. Beda wan wahini. Wahini belain. Maambil berkah wayah ini tadahulu minta bakudak daripada minta doa. Ini orang wahini. Guru, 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 bip, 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 bakudak dulu, bakudak, bafoto dulu, bafoto. Tadahulu bafoto, hanyar minta doa. Ini kita wahini, tabalik. Pokoknya wayah ini sampai-sampai ada orang balulucu, rukun Islam tuh ja anam wayah ini. Sambungannya imbah haji bafoto. Inya pasti bafoto, bafoto tuh wajib jar buhannya. Nah, handak balulucu aja pang, kadada maksud maubah rukun Islam pang, kadada. Cuma handak balulucu buhannya. Bafoto tuh seakan-akan wajib dia. Ada nang bari maras tuh tuan guru tuha. Tuha tuan guru 70, 75 umur. Digilir buhannya seikung-seikung. Ibarat tatangah jam urang tuha, getar lintuhut urang tuha. Ada gegempangan pian bafoto. Bari duit seikung dada. Marasnya aja ulun sidin, nasib, nasib. Ya, itu ngarannya tuan guru urang bahati barasih. Kadada sarik ai sidin. Kada papa, kada papa, jar sidin. Nang anu, nang bagambar kada balampu. Itu nang ngalihnya tuh. Habib Mustafa ucap sidin 20 ribu seikung jar. Padahal bagambar 20 ribu jar seikung jar sidin. Habib Mustafa ini tuh ucap sidin. Uyuh aku berdiri jar sidin, batatangah jam bafoto aja jar. Ya, kita lihatlah keadaan gitu. Nah, mun tuan gurunya uyuh, jangan dipaksa ya. Jangan dipaksa. Ya, mun tuan gurunya anum kada papa. Nah, tuan guru anum tuh masih gagah kan berdiri, cuma sajam getar jua lintuhut pian. Jadi, sawat nang sajam digilir buhannya. Apalagi buhan bibinian handak bafoto, ah, tambah cerewet lagi enggak. Baganti-ganti posisi, kaya apa, kaya apa potongan. Ngating tangan dua wara wani, mambiniakan laki mana pang wani. Sudah bafoto dua-dua jariji, apa maksud? Sudah laki handak babini dua, mana wani? Sudah bafoto, pe iyanya nating tangan dua, jariji dua. Nah, gitu. Lihati keadaan lah, maambil berkah tuh lihati keadaan. Di mun tuan gurunya tuha, kita baingat, basalaman pun baingat ya, mun guru-guru tuha tuh. Jangan nang pina balik kuhai, balik kuhai, balik kuhai basalaman. Balik sakali, balik dua kali, ya cukup lah. Mun kawa sakali gin guru tuha tu. Anu apa, kaluku tangan sidin tasilahu. Bah, habis pian keberkahan, kada baberkat lagi, sawat nang krop ja tangan guru. Dibaliknya nang kaya kada krop-kropnya, ada nang tiga kali mambalik. Nah, sakali balik, sakali handak pulang kadada, ada nang ka kapala. Ampat kali, ada nang lima kali. Basalaman tu anunya, gayanya. Kasian guru tuha. Guru tuha, kaluku tangan sidin tasilahu. Jadi bukan berarti kita mengurangi rasa hormat, kada, kita manjaga supaya sidin kada garing. Itu nah, itu tuh adab kita. Bafoto-bafotoan guru-guru tuha tuh jangan, jangan terlalu kaya itu nah, kasian sidin. Apalagi maambil berkah nang kada balampu nitu. Guru jar, baju pian guru jar. Maambil berkah pian jar. Dikira manukari, mintanya sakalinya. Eh, tuan guru bulik baju kaos tuh, han pintar kabungul kan itu. Tuan guru bulik baju kaos, kaya apa jadinya? La ilaha illallah, jangan kaya gitu, kaliwatan maambil berkah ngarannya. Maambil berkah tuh sasadangnya. Urang handak maambil berkah tuh digantii, dihadiahi sidin. Guru baju pian tuh nah. Setengah juta, lapas guru ai. Ulun maambil berkah pi itu, maambil berkah, macul bapaksaan tuh ngarannya. Apa-apa habar. Pacul guru baju pian ya, ambil berkah pian. Dikira manukari, mintanya sakalinya. Kada dibariakan tia, udah dipacul. Kan ngalih jua nah itu. Tuh kada balampu ngarannya maambil berkah itu. Bapikir-pikir nah maambil berkah tuh. Ya Allah. Ya, maambil berkah tuan guru jar, diambil laki tuan guru. Ambil berkah tuan guru. Hati-hati kawin wan tuan guru, kada gagampangan, bisa mati sarai seminggu pian. Tuan gurunya kada begawi, di rumah aja badiam, manasbih gawian. Hati-hati binian yang mengambil berkah tuan guru, pina kada kaawakan. Ya sidin handak juhur mandi sawat aja sidin, palar sidin. Handak asar, kena imbah asar mandi sawat aja jua. Malam palar sidin, ya tiga kali sehari itu banyak bini mandi pasti. Pohon sarai itu di halaman ramba banar pohon sarai itu, kawa maampar talasan. Di talasan tu ampari tarus ya, seminggu ja kada kena matahari, anu sarai mati. Itu gara-gara belaki wan tuan guru tu. Tiwas mana maambil berkat. Maka kada berataan tuan guru pang, kada berataan jua. Sapalih nang kaya itu. Dasar mahalwat aja sidin di dalam rumah. Napa pang ada gawian? Manasbih, manasbih, ada aja tasbih. Habis tasbih seorang lah ya, kamu nah ada. Nah, itu tuh pang ya. Halal aja lah. Halal napa pang? Siapa manangat bapahala? Nah, habis kisah ai. Nang di bawah 17 tahun berani aja. Nah, jadi sidin manyawatakan maambil berkat, nah kaya itu orang bahari. Wa qala al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir liwalidih. Kemudian Habib Abdullah bin Husain bin Tahir baucap lawan abahnya Habib Ali, "La tahtamma bi tarbiyati auladik, fa alayya tarbiyatuhum, yakni min haitsul batin." Abahnya Habib Ali itu sebujurnya waktu disuruh Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ke Makkah, sawat ragu. "Muhammad, ikam pindah ke Makkah. Bedakwah ikam di Makkah." "Guru, anak ulun halus. Siapa nang mendidik?" Abahnya Habib Ali ini paling takutan urusan pendidikan anak. Paling memperhatikan urusan pendidikan anak. Ini prinsip Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Kan Rasulullah jua tuh memberi patuah bedahulu. Artinya di antara kewajiban kuitan kepada anak, haqqul walidi ala waladihi tsalas. Haknya anak terhadap orang tuanya kan ada tiga. Kewajiban kuitan lawan anak, pahamannya. Ada tiga, ayyuhsina ismahu, membagusakan ngaran. Cari ngaran nang baik, jangan pambarangan ngarani anak. Bebarang haja ngarani anak, bah, jangan. Orang bahari tu banyak ngaran pambarangan, kasihan orang bahari, ya Allah. Jadi ulun nang ulun nyambat tu arwah datu, Kusut ngaran. Kuitan nini di pintangan mama. Mama ulun kan bagus haja, Mursyidah ngaran. Paninian ulun Banjar. Ya, tambah bagus jua lah Banjar. Jadi bila handak ka Banjar, baupang di paninian sampai ka Banjar. Itu ulun tu. Lalu kuitan nini ini ngarannya Kusut. Nini anu datu bini, Kusut. Jar ulun mani arwah nini Kusut tu, nih tapuntal. Nah, Kusut arwah nini tu. Jadi jakanya hidup, tasmiahi baasa nini tu. Diganti. Cuma udah meninggal ya, apalagi manasmiahi dalam kubur tu. Nah, kawa lagi. Rasulullah aja sahabat datang kan. "Siapa," jar Nabi, "ngaran ikam?" "Hazan, ya Rasulullah." "Ganti," jar Nabi, "Sahal." Hazan tu maknanya galau. Galau, sadih, mamau, camuh pikiran. Hazan, ganti jar Nabi, Sahal. Sahal tu nyaman tarus. Mudah kan artinya, nyaman, saraba nyaman, handak napa-napa nyaman, tu Sahal ngintu. Nah, Nabi ja manyuruh sahabatnya baganti. Jadi bila ada ngaran-ngaran kita nang kada baik sebelum mati ni baganti. Baganti, siapa ngaran takuni tuan guru, siapa ngaran saurang ni. "Siapa jua," jar muallim, "ngaran ikam?" "Sakar, muallim ai." Uma jar muallim dangar Sakar nih. Sin, kap, ro, sakar, mabuk artinya. Sin, qop, ro, sakor, naraka pulang artinya nih. Uma jar muallim saraba santuk. Sakar ya tilir, sakor ya ngaran naraka. Uma, jaka syakar, ya tambah bagus jua. Nang ini Sakar ja. "Siapa ngaran pian?" "Sakar, muallim ai," jar. Uma jar muallim, ganti ja sudah. Ranai, siapakah diganti kaya itu nah? Abdullah kah ngaran, ranai, Zainuddin kah diganti, kada papa, bagus haja ya lo. Ambil berkat Zainuddin MZ, itu maksudnya. Udin sadunia. Banyak orang ngaran Udin lah. Ambil berkat ja, ngaran tu ambil berkat orang wali, kaytu nah, bagus banar tu. Nah, apalagi Nabi menyambung, "Wa ayyu'allimahul kitabah was sibahah war rimayah." Nabi menyambung di antara kewajiban kuitan, wajib mendidik anak menulis. Sibahah, bananang, bakunyung, bananang bahasa kami. Bakunyung di banyu. Nah, bananang, kami nyambat bananang, bakunyung. Nah, wajib dilajari anak bakunyung. Bah, jar guru ai, ada parlu dilajari anak bakunyung. Awak jauh jua diam mun sungai. Jah, siapa tahu tababini di danau. Mau kada mau diam parak banyu. Kada bisa bananang, lu angkat tangan. Nah. Nah, wajib malajari anak rimayah, memanah. Tu sambatannya pang di situ memanah, ya mun dikias-kiaskan ilmu bela diri masuk tu. Ilmu bela diri. Jadi kada tunggal memanah, ilmu bela diri pun disunnahkan, apa, diajarkan kepada anak kita. Sarandah-randahnya bela diri, anak tu dipasani, bila ada urang nang mahantam, bukah. Nah, itu tuh sarandah-randahnya bela diri tuh. Bila ada urang nang mahantam tuh, hai bukah, nah, itu bela diri jua ngarannya. Urang nang mahantam badiam, hungang ngarannya ngintu. Handak tampar urang badiam, urang handak tampar bukah. Itu tuh ilmu bela diri jua ngarannya. Lalu nang katiga kewajiban kuitan, wa ayyuzawwijahu idza adraka. Ya, riwayatnya macam-macam. Wa ayyuzawwijahu idza adraka, mangawinakan anak apabila inya sudah handak. Itu tuh kewajiban terakhir dah, bah ngawinakan tuh santai ja lagi kuitan, lepas beban dah. Nah, nang maksud di situ nang di tangah-tangah tadi tuh, malajari macam-macam. Ini kuitan wajib. Jangan tahu maulah anak aja, maajari udah bisa. Tahu ulah aja. Jangan nang kaya itu. Malajarinya ngintu nah nang susah banar. Susah malajari, apalagi di akhir zaman nih, anak-anak banyak layau. Kakanakan banyak nang kada baiknya. Jadi ngalih banar kita di akhir zaman nih. Kita pernah dangar Guru Bakhit membaca kaya inilah. Kawa aja sidin akhir zaman ni kada kawin, kada usah kawin. Ngalih jar sidin mendidik bini. Alasannya nih, kada kawa jua, harus kawin jua nih. Jangan baanak jar sidin. Wah, guru jar, ngalih kada baanak jar. Handak baanak jua, jangan banyak jar sidin. Alasannya, kita ni di akhir zaman jar sidin. Itu tuh, kita babanyak-banyak bisi anak, kita ni mandidik kada tapi bisa nang kaya urang bahari. Doa gin kita kada sebanyak urang bahari jua mandoakan anak. Lain kaya urang bahari mandoakan anak tuh luar biasa, dasar bujur-bujur nahap mandoakan anak. Kita wahini doakan anak ni wawayahan jua. Itu katakanlah tuntung sumbahyang ya, membaca Rabbana hablana tuh kada tabaca. Padahal kan di situ ya pasangan, ya katurunan ada di situ supaya dibaikakan jadi qurrata a'yun. Tapi kita kada tabaca. Kada tabaca. Padahal tu doa ibadur rahman lah. Doa hambanya Allah yang dikasihi Allah, yang dicintai Allah. Jadi jar Guru Wildan bahari jelasakan waktu membaca tafsir doa itu, jar sidin kan ini doa ibadur rahman. Doa hamba yang dicintai Allah. Pahaman babalikannya jar sidin. Bila muntung ikam ditakdirakan Tuhan baca Rabbana hablana ngintu, berarti itu ciri ikam hamba nang dicintai Allah. Bila muntung kada tagarak membaca Rabbana hablana, berarti belum dapat makom dicintai Allah. Itu salah satu ciri jar sidin. Salah satu ciri orang ini dicintai Allah, muntungnya tagarak membaca Rabbana hablana min azwajina dan seterusnya. Apalagi tuntung sumbahyang tuh diamalakan. Nang bujang-bujang pang bagus, mulai bujang baca ngintu. Bagus. Wah, guru jar kada pacang baanak, ikam pacang kawin supaya diberi pasangan nang baik. Nah, mulai anum maminta tuh, jangan bahadang kawin hanyar baca Rabbana hablana. Mulai bujang amalakan dah baca Rabbana hablana tuh. Nah, jadi Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi ini paling takutan urusan pendidikan anak. Sampai-sampai itu kisahnya waktu Habib Ali itu di Mekah, kan ada Habib Ali kainanya menyusul abah sidin ke Mekah. Itu waktu di Mekah, Habib Ali ini bujur-bujur diirit sampai berjalan ke Masjidil Haram pun diirit oleh abahnya. Kenapa? Aku kada membiarkan Ali matanya tengok kiri, tengok kanan, tengok muka, tengok belakang. Oh, kenapa demikian jar? Maka di Makkah jar. Di Makkah itu kan pusat Islam di dunia. Orang mana-mana pasti ada di Mekah. Mazhab mana-mana ada di Mekah. Tarekat mana-mana ada di Mekah. Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi kada mau anaknya melenceng daripada tarekat Sadah Bani Alawi. Kada mau. Pokoknya harus berjalan di jalan padatuan. Kaya apa datu, kaya itu ikam. Supaya anak jangan koleh kanan, koleh kiri. Anak ni bujur-bujur diirit, ke Masjidil Haram ja diirit. Nah, nak, di sini nak ai ikam harus sumbahyang. Bila imamnya nang ini, nah, kaini ikam caranya. Bila nang kaini nini nini, nah, ke sini ikam menuntut. Di sini guru nang bujur, di sini nang kada. Bujur-bujur diirit oleh abah sidin. Saking memperhatikan kepada pendidikan anak. Itu orang bahari. Sekarang cerminkan lawan kita. Kita kayapa mendidik anak? Satayuhnya. Satayuhnya kita didik anak. Maram inya, maram inya, maram inya tarus. Akhirnya baya ganal nyakiti hati saurang gara-gara maram inya tuh. Anak dibawa ke orang soleh kada terbiasa. Anak di apa, diaturkan adab kepada guru-guru kada terbiasa. Di Madura itu jar, di Madura. Ini ujar aja pang, ulun kada suah melihat jua. Di Madura itu, kakanak-kakanak halus, nang SD, nang madrasah, nang umur misalnya 8, 9, 10, itu setiap kali batamuan habib, batamuan orang alim, pasti anak itu diunjuki oleh abahnya duit recehan. Misalnya 2000, 5000, disuruh anak, "Nak, berikan kepada habib. Nak, berikan kepada orang alim." Jadi anak ni bersalaman lah orang alim beri duit. Itu di Madura. Jadi waktu habib itu disalami oleh orang-orang Madura tersebut, "Kada usah, kada usah," jar sidin. "Kada usah, ndak usah berikan saya uang." "Ndak, Bib, ini adat kami di Madura. Adat kami di Madura kepada habib, kepada orang saleh, kepada orang alim, anak-anak kami, kami serahkan uang untuk diberikan kepada orang saleh." "Oh, tujuannya untuk apa?" kata Habib. "Tujuannya, Bib, kami menanamkan supaya ia mulai dari sejak kecil bisa memuliakan kepada orang-orang soleh." Itu orang Madura, Bib. Makanya lihat di Madura tuh, saking takzimnya lawan paguruan, bila guru lalu atau inya lalu di hadapan paguruan sepeda motor, matii sepeda motor. Lewat hadapan guru, sepeda motor dimatii, bairit. Sudah lewat pada paguruan, hanyar mahidupi. Itu adat orang Madura. Kita hadapan paguruan, wani mangupal. Asa kada tahu dibasa. Hadapan muallim. Siapa itu jar muallim? Murid pian jua muallim ai. Uyuma jar muallim bapalanya. Han, sampai tersumpah-sumpah muallim bapalanya, jar sidin. Ayo, itu tuh di wadah kita kan bisa ada manusia nang kaya itu, kada baadab hadapan orang alim. Kita tuh mun bamobil pinandu lawan mobilnya orang alim, kawa jangan manyilip mun kawa. Kalaupun handak manyilip, turunkan kaca kita, turunkan kaca kita, tin tin, kaya itu kan. Artinya permisi muallim ai, kada kawa kada nah harus manyilip pian. Mun selama kita kawa ha di belakang, belakang aja mairingi. Pinandu nih motor paguruan. Walaupun misalnya di dalamnya lain guru kita, cuma pinandu motornya, bagian daripada ta'zim. Nah, kaytu tuh adab ngarannya. Nah, kita ini kan banyak adab nang luput nih. Nah, ini Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi sangat memperhatikan kepada pendidikan anak. Nah, maka tatkala beliau ingin meninggalkan anaknya ke Makkah itu, beliau mengkhawatirkan pendidikan anak. Maka paguruan ni nyuruh nah. Tulak ni parintah paguruan. Mun ditinggalkan tulak, anak kaya apa? Saraba salah nih. Maka Habib Abdullah bin Husain bin Tahir menyatakan, "Wahai Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, la tahtamma bitarbiyati auladik." Ikam jangan ragu-ragu urusan pendidikan anak ikam. "Fa alayya tarbiyatuhum." Aku nang manjamin pendidikan anak-anakmu. Nya anak-anak sidin banyak. Anak-anakmu barataan aku nang mandidik, yakni min haitsul batin, daripada jalur kebatinan. Walaupun aku mulai jauh, aku bisa mentarbiyah anakmu. Aku bisa mentarbiyah anak-anakmu. Nah, itu orang-orang soleh lah. Jadi cara orang soleh itu mentarbiyah, mendidik anak-anak tuh caranya berbeda-beda. Kita pernah mendengar riwayat Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sahib Ratibil Haddad. Itu beliau tuh mendidik orang dengan makanan. Pokoknya bila tamakan makanan di rumah sidin, jadi orang soleh. Sabuntet-buntetnya manusia di banua, bila naik ke rumah sidin, turun pada rumah sidin, jadi orang soleh. Makan di rumah Habib aja. Nah, itu cara sidin mendidik. Ayo toh, ngalih caranya orang soleh nang kaya itu. Makanannya bisa maubah. Nah, makanya makanan orang soleh itu beberkat banget ya. Berkah banar. Jadi makan di rumah orang soleh itu ganjang-ganjang. Jangan nang pati barit liur. Apa nang disuruhi orang soleh, makan terus. Guru Sakumpul ni pernah kan baelang ke tempatnya Kiai Hasan Genggong dengan apa, dengan Guru Seman, dengan Guru Bangil baelang ke tempatnya Kiai Hasan Genggong. Waktu baelang tuh Kiai Hasan Genggong jar menyurungi anu apa, kacang, kacang disurungi. Jadi jar waktu itu Guru Sakumpul meraup kacang tadi, diraup buat di sidin dalam kantong. Kenapa, jar Guru Saman, makanan berkah, jar Guru Sakumpul. Makanan orang soleh itu jadi berkah. Cocok ai, kada papa, buat ha situ. Jadi nang dimakan makan, nang di kantong buat jua, berkah. Nah, berkah makanan orang soleh tuh. Makanya di rumah orang soleh tuh jangan baarit liur, apa nang disurungi sidin makan. Nang nyatanya berkahnya berkah kanyang. Itu paling nyata dahulu tuh. Berkah kanyang. Kami rajin baelang ke rumah guru tuh, bisa disurungi sidin nasi samin, makan, jar guru. Makan, saparut lapar. Habis barangsang-rangsang di rumah paguruan. Arai, jar sidin, kada papa. Oh, bahagia aja, jar sidin, melihat anak murid makanan di rumah. Nah, itu orang-orang soleh lah mendidiknya nih. Nah, kemudian Habib Ali, beliau mendapatkan pendidikan khusus daripada seorang guru yang kemudian disebut-sebut beliau menjadi syekh mursyidnya beliau. Siapa? Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Padahal dalam manakibnya tuh disebut Habib Ali batamuan dengan Habib Abu Bakar Al-Attas ini kawa dihitung jari. Tapi pertemuan yang singkat itu yang bisa membuat Habib Ali wasil ila Rasulillah, sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada mutlak lah artinya guru nang sarantang saruntung lawan kita nang maulah kita sampai, kada mutlak. Bisa jadi guru nang hahanyaran badapat wan kita jadi syekh futuhnya kita. Bisa. Itu dalam dunia apa, dunia kerohanian, bisa nang menyampaikan kita nih kada mutlak guru nang sarantang saruntung lawan kita. Padahal kita kan mengaji lawan sidin lawas banget, puluhan tahun misalnya, duduk apa, talaki berhadapan dengan beliau. Tapi kita belum sampai kepada Rasulullah. Tiba-tiba ada orang nang hanyar kita kenal, ada orang nang hanyar mengajarkan kita hanya beberapa ilmu, tiba-tiba ia menyampaikan kita kepada Rasulullah. Bisa, berarti itu jadi syekh futuhnya kita. Nah, tapi kita punya adab. Tatkala kita beisi syekhul futuh, guru nang menyampaikan kita kepada Rasulullah, membukakan jalan kita kepada Rasulullah, tatkala kita sudah sampai, guru itu kita muliakan, guru nang tadahulu pun kita muliakan. Jangan kada baadab lawan guru nang bahari. Ini mentang-mentang dapat guru hanyar, guru bahari ditinjak, luput. Seorang bahari dapat ilmu datang di mana? Paham cara babasuh bakamih, siapa malajari? Paham cara baudu, siapa malajari? Ini kada, be sudah dapat guru kebatinan nang harat, nang nyampaikan kepada Rasulullah, nang bahari ditinjak, kada diingat lagi. Nah, tu murid kada baadab ngarannya. Su'ul adab mun paguruan. Urang ngarannya guru tu dihormati barataan. Sekalipun sabiji huruf malajari kita, dimuliakan semuanya. Nah, kaya itu urang. Ini sudah tadapat nang pina nang harat, tinjak haja nang bahari, kada tapakai jua ngintu ja. Makanya apa kisahnya? Maka kada tapakai. Mudil banar kalakuan. Nah, ini Habib Ali lah, sikit lagi lah, jam 11 wita. Sikit lagi lah. Bah, ini makanan ai. Mun urang nyurungi nasi, makanan ai. Cuma batasmiah ni asa kada mungkin pang kada nasi, biasanya kambing pang. Biasanya awak kada makan jua di kambing ja. Satenya makan ai, sate kambing. Makan nah, kadanya kada makan pang. Urang nyurungi makan ai. Kada disurungi paksa ai kada makan. Kada disurungi pang. Nah, ini Habib Ali lah, luar biasa beliau. Wa kana radhiyallahu anhu zahidan fid dunya. Habib Ali ini orangnya zuhud banget dalam masalah dunia. Lidarajati annahu lam yas'alillaha syai'an minad dunya fi du'aihi qattu tula hayatih. Di antara ciri Habib Ali zuhud terhadap dunia, di dalam doa-doa yang dipanjatkan Habib Ali tidak pernah ada menyangkut urusan dunia. Kada suah. Pokoknya doa-doanya yang mendekatkan kepada Rasulullah nang dipinta sidin. Ada jua guru ai jar dalam Habsyi minta lunasiakan hutang. Nah, malunasi hutang tu urusan dunia lah? Lain. Itu urusannya nyangkut sampai ke akhirat. Orang mati syahid mun tabawa hutang kada jadi masuk surga. Tatahan dulu mun kada dibayari hutangnya. Berarti perkara akhirat kada? perkara akhirat. Waqdi dainal madinin, lunasiakan hutang urang nang tahutang. Kan doa Habib Ali. Orang bahutang tu urusannya sampai ke akhirat, kadada urusan dunia haja gitu. Sampai ke akhirat. Berarti pahamannya sidin kadada meminta urusan dunia. Nang dipintakan sidin pun gasan urang jua. Habib Ali ja ada tahutang, sidin sugih urangnya. Wah, guru ja mun sugih itu, inya mau zuhud. Oh, zuhud ni perkara batin, bukan perkara luaran. Orangnya sugih, tapi hati kadada memiliki, zuhud ngarannya. Biar rumah halus, jabuk, tapi merasa memiliki, itu kada zuhud ngarannya. Orang zuhud tu orang kada memiliki, kada merasa ampun saurang, ni titipan, lain ampun saurang, tu orang zuhud. Zuhud kada kawa dinilai daripada pakaian, zuhud kada kawa dinilai daripada keadaan, kada kawa. Biar pakaian compang-camping, buruk, rumah buntus, tapi hati handak bangat maraih dunia, kada zuhud. Ini perkara batin, nang tahu inya lawan Allah. Tu ja. Cuma nang zuhud nang karancakan kita malihat tu memang urangnya dah sabujur-bujur dunia ni kada handak lalu. Nang kaya contoh siapa? Al Habib Ali. Habib Ali Batu Pahat, Habib Ali Al Idrus. Batu Pahat kan. Itu beliau tu zuhudnya luar biasa, tamunya bukan main. Gubernur, Perdana Menteri Malaysia nang datang ke rumah sidin, rumahnya buruk, halus, tiap hari nerima tamu-tamu orang soleh. Halus rumah sidin, jabuk, bahkan buntus hatapnya. Itu waktu handak dipugar rumah beliau, beliau mengatakan, "Cukup rumahku ngini haja." Dasar orangnya zuhud, luar biasa zuhud. Nah, tapi banyak jua wali-wali nang sugih. Bahkan di akhir zaman ni jar ulama, rata-rata orang jadi wali itu sugih. Rata-rata, ada ja pang nang jadi wali kada sugih. Nang dasar sidin kada handak tu, cuma rata-rata sugih. Karena di Quran tu disebut, "Annal arda yarithuha ibadiyas salihun." Bahwasanya bumi ini selagi akan mewaris akan dia oleh orang-orang soleh. Dunia ni kuncinya diunjuki wan orang soleh. Jadi mun pian malihat orang soleh sugih, pian jangan nyambati. Bisa jadi sidin wali di hadapan Allah Ta'ala sudah. Soleh makomnya. Diunjuki Tuhan kasugihan. Jadi jar ulama waktu, apa namanya, waktu ditakoni kisah nang kaya itu, pabila waktunya dunia ni diunjuk wan orang soleh? Jawabannya di akhir zaman. Ini masuk akhir zaman. Jadi bila pian malihat orang-orang soleh, tuan-tuan guru sugih, nah itu kada masalah. Ini sudah waktunya. Tuan-tuan guru disugihkan Tuhan, orang-orang soleh disugihkan Tuhan. Sudah waktunya di sini. Akhir zaman. "Annal arda yarithuha ibadiyas salihun." Ini di akhir zaman andakannya. Nah, jadi jangan bingung melihat tuan guru sugih jua ada. Jok, jok. Wah, jadi tuan guru besusugih. Nyaman, kada dihapak urang. Mun jadi tuan guru miskin, ya dihapak buhannya pian. Apalagi urang subalah, hapaknya banar. Dihimatnya mahapak, iya, iya, janya. Kaitu. Bubuhan tuan gurunya aja, kami lihati nah, no pun kami, no pun kami. Nah, ada agaki urang, baik saurang maagaki buhannya badahulu. Tapi niat untuk dakwah maksudnya, bukan niat baagak sombong, ada. Nah, Habib Ali ini luar biasa zuhudnya. Sampai diceritakan, Habib Ali ini kan kasugihannya ini luar biasa jar. Sugih banget Habib Ali ini. Pokoknya di Siwun itu, zaman beliau hidup, kadada orang sugih melebihi daripada Habib Ali. Habib Ali nang panyugihnya. Nang lain dada nang melebihi daripada Habib Ali kasugihannya. Sampai diceritakan itu, ada tuan guru nang maiktirad lawan Habib Ali. Datang ke rumahnya Habib. "Ya Habib, orang jadi wali itu kada boleh sugih. Orang jadi wali itu aturannya hidupnya sederhana aja. Kada boleh sugih." "Oh," jar Habib Ali, "kenapa? Berarti pian ni kada zuhud." "Oh," jar Habib Ali, "bukan kaya itu. Sedikit pun dalam hatiku kadada mahandaki dunia. Tapi dunia nyasah lawan aku, ya apa aku baugah," jar Habib Ali. "Dunia manyasahi aku, aku kada handak, tapi inya manyasah." Kaya apa contohnya, jar urang alim nih. Nah, kaya ini nah. Ulun, jar Habib Ali, hanyar dibari urang korma paling mahal. Zaman itu kormanya kalau dikalkulasikan harga kita wahini 5 juta sekotak halus. 5 juta harganya wahini. Korma sekotak halus 5 juta. Korma paling mahal zaman itu. Dibari orang Habib Ali. Nah, ni korma, aku kadada, sedikit pun aku kada handak dalam hati. Aku bariakan ka ikam. Mai Bib, bujur-bujur Bib, bujur jar Habib Ali, kubariakan ka ikam. Kalau perlu ikam jual, ikam jadikan duit, nyaman ikam sugih. Kan tuan gurunya ni susah. Maitirad wan Habib Ali. Oh, inggih, Bib, kalau kaya itu ulun bawa bulik aja pemberian pian, ulun jual ke pasar. Silahkan, Habib Ali. Dijual di pasar kormanya, ditawarkannya. Siapa yang berani membeli korma ini 5 juta? Ada yang mengangkat tangan dari keluarga Baroja. Baroja ini bukan habaib, tapi dari syekh. Bubuhan Baroja kan, kaya pengarang Akhlak lil Banin itu kan Syekh Umar Baroja. Baroja tuh bubuhan syekh di sana. Ada keluarga Baroja angkat tangan. Jangankan 5 juta, Pak, 10 juta kami sanggup. Ini korma harganya paling mahal. Iya kah, jar sidin? Iya, sanggup. Bujuran leh? Bujur. Tukari. Siap, ditukar, baakad, tukar, jual. Akhirnya si Baroja ni bawa bulik korma, si tuan guru ni bawa bulik duit ke rumahnya Habib Ali. Sampai di rumahnya Habib Ali, tadahulu si Baroja nang datang. Baroja ni asalnya babulik ke rumah dulu, korma tu kan. Dipikir-pikirnya, korma ni larang harganya, mun ku makan ja sakaluargaan. Kaya itu ai. Supaya korma ku ni tambah berkah, ah, ku bariakan ja ke Habib Ali dah. Akhirnya diantar si Baroja ke rumahnya Habib Ali. Korma nang datang di rumah Habib Ali, tabulik pulang ke rumah Habib Ali. Diatar oleh si Baroja, "Bib, ulun bahadiah wan pian. Korma nang paling mahal." "Tarima kasih," jar Habib Ali, "jazakallah khair." Datang si tuan guru tadi bawa duit. "Habib, payu kormanya, Bib ai, 10 juta payunya." "Iya kah?" jar Habib. "Alhamdulillah. Siapa manukari?" "Nah, inya urangnya nah." Jadi urangnya di higa, "Ini ngini nukari, Bib ai, 10 juta harganya." "Masya Allah," jar Habib. "Eh, tuan guru, coba ikam lihati. Korma ni datangnya di rumahku. Tabulik pulang ke rumahku, lihati. Aku adalah handak korma?" jar sidin. "Inya manyasah lawan aku. Dunia ni nah manyasah lawan aku. Kada kasimbahan aku," jar Habib Ali, "lawan dunia." Jadi Habib Ali tu sugih bukan berarti beliau menginginkan dunia, tapi dunia nang manyasah sidin. Rumusnya kaya apa supaya dunia manyasah sorang? Rumusnya, wakafkan diri kita untuk Allah. Itu kan dalam hadis qudsi, Allah berfirman, "Ya dunia, wahai dunia, siapa orang nang bakhodam lawan aku, layani inya. Tapi siapa orang, wahai dunia, nang bahadam lawan ikam, suruh inya tambah lapah mencari ikam." Itu tuh Allah madahi dunia, itu sudah hukumnya. Dunia ni maasi lawan perintah Tuhan. Nah, makanya tatkala kita lihat orang bujur-bujur mencari dunia, makin dicarinya, makin lucut, makin lapah. Makin marasanya uyuhnya ai kaya ini hidup di dunia. Inya manyasah. Coba hidup tuh santai-santai aja, jangan talalu disasah. Inya baparak. Nah, kaya mun dintu guru ai baranaian. Nah, kita mulai hari ini usah bagawi lagi. Nah, rasaakan ai pian mun handak kada bagawi. Makom Siti Maryam nang pian makai, silahkan. Sumbahyang aja di kamar, manasbih ja gawian, silahkan, rasakan, baduit kah pian kada kah. Handak nuruti makom Siti Maryam. Pian handak nuruti Siti Maryam tu nahap-nahap, jangan mantah-mantah. Bila pina mantah, sakit hati pian. Tuhuknya ada ja aku baminggu-minggu mahalwat, kada ja dapat macam-macam. Ni saurang luput ilmunya. Nya mau kan nah Siti Maryam masak baturang sudah. Lah lapar parut, aku handak lamongan, set turun lamongan mulai langit. Aku handak ayam panggang, set turun makanan. Itu Siti Maryam. Kalau saurang napa? Kaya bagaritik, aku handak tapai, nang kaluar dudul. Ya apa kisahnya? Jadi talain lah kita ni andakannya sudah. Itu Habib Ali lah, prinsip Habib Ali itu zuhud banget orangnya. Saking kada handaknya lawan dunia, akhirnya Allah serahkan dunia lawan sidin. Saking dunia tu kada baharganya lawan sidin, keluar tiap hari nafkah Habib Ali. Berapa yang dinafkahi Habib Ali tiap hari? 150 porsi wajib disediakan beliau. Tiap hari menjamu orang, keluarga dan tamu 150. Kita 150 aruhan. Saban hari nang kaya itu pian. Maka kada alang-alang kambing, lauknya, nasi nang nyaman-nyaman, itu Habib Ali menjamu. Dan inilah tabiat-tabiatnya orang wali. Tabiatnya orang wali itu katuju menjamu orang, katuju. Bahkan diceritakan oleh Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus Al-Adni, itu setiap hari nyumbalih kambing 1000 ikung gasan menjamu tamu. 1000, berarti liwar sugihnya lah. Habib Abu Bakar Adni itu bajalan ja kada suah jajak tanah. Oh, kanapa kisah jar? Sidin ka mana-mana, khodamnya bawa karpet. Pokoknya bila sidin turun pada kuda, karpet mulai kuda sampai ke tempat acara itu sudah diamparkan. Karena tuntung Habib bajalan dibulun pulang karpet, kada suah jajak tanah. Itu Habib Abu Bakar Al-Adni. Mewah kehidupan beliau. Jadi sampai sidin ni tiap hari jamu tamu 1000 ikung, nyumbalih kambing. Tiap hari, pian bayangkan. Habis 1000. Bayangkan tuh, habis 1000 ikung, berapa ribu manusia makan di rumah sidin. Tapi itu pun beliau berucap, masih ada nang pamurah pada aku nih, jar sidin. Bib, kayaknya di kota Aden nih kadada nang paling pamurah pada pian. Ada, jar sidin, nang lebih pamurah daripada aku. Siapa, Bib? Dangsanakku, jar sidin. Husain. Kalau kada salah Husain namanya, Husain bin Abdullah Al-Idrus. Husain itu paling pamurah lawan aku. Penasaran tamu nih. Habib Abu Bakar ja wani nyumbalih kambing 1000 ikung, kaya apa dangsanaknya nih? Bisa 2000 saku tiap hari nih. Sakali datang ka rumah Habib Husain, dilihati rumahnya buruk, halus. Masuk ke dalam, masuk, jar Habib, masuk. Lawas kadada disurungi balum. Haharapan nih disurungi onta kah atau apa kah kaya itu kan. Sakali disurungi banyu susu satangah cangkir, wadai roti sapanggal. Uma, jar nang tamu nang datang. Jar Habib Abu Bakar lebih pemurah, jar, daripada aku. Nyatanya roti sapanggal, susu setengah cangkir, pamalar ngini, jarnya. Jarnya nih menyimpulakan. Kada ai, tuntung makan, tuntung nginum roti tadi, bulik ke rumahnya Habib Abu Bakar. Sampai di rumah Habib Abu Bakar, kaya apa jar Habib Abu Bakar tadi? Kaya apa dangsanakku tadi? Pah, pamalar Bib ai ngintu. Satangah susu, satangah cangkir ja susunya, roti satangah sapanggalannya, pamalar ngintu Bib ai. Inya, jar Habib, lebih pemurah daripada aku. Kenapa, Bib? Pian 1000 ikung nyumbalih kambing, inya satangah roti, sanggup lah, anu dipadahkan pamurah lah. Inya, jar Habib, tahu lah ikam, inya manyurungi roti sapanggal lawan banyu susu satangah cangkir, itulah nah inya isi, inya beisi. Inya dada lagi bisi makanan. Jadi hari itu ikam nginum, ikam makan, sidin puasaan sakaluargaan. Dintu kah, Bib? Eh, jar sidin, hanyar tahu ikam. Inggih, hanyar tahu ulun. Berarti dasar bujur-bujur pamurah, wani bahabis menjamu tamu. Itu tuh, kita wani lah bahabis. Wani pian bapikir. Bapikir kita bahabis handak menjamu tamu. Bapikir banar, bujur-bujur bapikir kita. Ada wadai saigi, awak makan balum, maka liur handak nih. Kada harapan kita nyurung, baik aku mahantupnya daripada nyurungi tamu. Kan kita kaya itu tuh. Ada orang saleh kada kaya itu. Rela saurang kada makan, yang penting orang lain kanyang. Nah, itu orang-orang saleh lah. Nah, akhirnya Habib Ali Al-Habsyi meninggal dunia, disebutkan wa tuwuffiya zuhra yaumil Ahad. Beliau diwafatkan pada waktu zuhur hari Ahad. Isyruna min Rabi'its Tsani, 20 Rabi'uts Tsani, Rabiul Akhir, sanata tsalatsin wa tsalatsina wa tsalatsimi'atin wa alfin minal hijratin nabawiyah. Tahun 1333 Hijriah. Wa dufina bi mahallihil ma'ruf, dan dikuburkan di tempat yang sudah dikenal, yaitu di Siwun. Wa yuqamu alaihi haulun fi hadzat tarikh min kulli am, dan dilaksanakan haul beliau pada tanggal 20 Rabiul Akhir itu tiap-tiap tahun dilaksanakan haulnya. Kalau di sana, apa, haulnya itu pasti dihadiri oleh pembesar-pembesar Kota Tarim. Ya, masya Allah lah, dulu waktu Al Habib Salim Syatiri hidup, masya Allah, pasti hadir beliau di haulnya Habib Ali. Sekarang kan Habib Umar bin Hafid itu pasti hadir di haulnya Habib Ali. Kemudian di Solo itu pun dilaksanakan haul beliau di tempat anak dan cucunya Habib Ali, di tempatnya Habib Anis, tempatnya Habib Alwi, itu di Solo diadakan haul. Nah, kita di sini pun mengenang akan haulnya beliau karena disebutkan bahwa setiap haulnya Habib Ali, khususan yang di Solo itu, Rasulullah pasti hadir. Pasti hadir ketika haulnya Habib Ali. Nah, ini di antara riwayat hidup beliau. Mudah-mudahan berkat Habib Ali, Allah Ta'ala hapuskan semua dosa-dosa kita. Allah Ta'ala kabulkan semua hajat-hajat kita. Allah Ta'ala selamatkan kita berataan beserta anak cucu kita dunia sampai akhirat. Allah jadikan hidup kita barakah, manfaat, beriman, meninggal pun nantinya dalam keadaan husnul khatimah. Bibarakati Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.